Zaub maj kiv na, tau loj tod vaj tod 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 na cov phooj ywg. Thaib na, peb tias na peb tau pam sab dej no me na, peb tis dej ntawd qab mus thaum qhov chaw pob thiab lub dej na. Yog tab tom mus ntaus tau ntses los na cov phooj ywg na. Laj noj na. Ib pliag tom ntej peb yuav noj tseg nej, nej kuj txwm tu siab tu so, nej kuj txwm tu siab na. Es peb yuav noj tseg nej tiag tiag na. Tab tom ua laj na, ntaus ntses ntawm hav dej, ua kiag laj noj kiag ntawm hav dej thiab mas tshaj plaws. Hnub no cuab tej kuv yuav mag thiab puas yog? Peb cuab ib lwm lawm tab sis mas tseem ntxov ntxov tsis tau mag. Tsis tau ua pas rau puas yog? Tsis tau pas khi rau puas yog? Tsis tau pas khi rau puas yog? Pas khi yog tus no tsis tau. Tsis ua nqe lauj rau ne. Koj txawj cuab puas cov no? Kuv tsis txawj cuab na cov no na. Wb muab tav rau koj yom, tiag muab tav rau koj sab tim no. Hnub no mas sib sib mas cuab. Ua laj na phooj ywg na, tab tom ua lawm. Ib pliag mas noj noj tseg nej lawm na. Riam Hmoob mas ntse zog tiag kuv. Ua laj noj na, ua nqaij ntses qaub nqaij ntses liab noj na. Phooj ywg na, npaj noj txhwj noj txhua na, npaj txhwj npaj txhua na, saib na, pob txhwj qaub na, zaub txhwb puas tsav yam, npaj txhwb npaj txhua tau dub do ib puas tsav yam. Noj txhwb noj txhua, kua txob ib puas tsav yam, tsuav pob kua txob nyoos thiab. Yog yog, pob kua txob nyoos no mas thiaj deev siab yog qab tag. Ntshe yuav muab cheem ib pliag kom nej nthi tso ib pliag mam li tso dua rau nej saib na phooj ywg na. Tab tom ua laj na. Ob tug npawg Xiauj Nplog tom no ua thiaj qab no na, peb kuj txawj ua thiab peb ua tsis qab li lawv. Es lawv ua lawv qab. Es peb tseem tuaj ntxov zog peb tsis tau cuab tau cov uas ntses loj heev ces ib chim tsaus ntuj peb mam mus cuab na. Ces peb mam li noj rau nej saib na. Koj paub nqe lauj kab? Tab kuv tsis tau txawj ua na, kuv cuab kuv ua. Tiam no na txog qhov tseem ceeb lawm cov phooj ywg na. Tab tom yuav npaj noj hmo. Aib Xiauj tom no ntov pob ntoo tso, thiaj mam li xyuas na. Tais laj no mas qab tiag tiag. Laj, tais kua txob qaub pem ko ntsim li ntsim no thiab tais nqaij ntses hau ko kua mus khuab npho xwb. Na, cov tag kis no peb tua na, tau lub phiab dawb no ib phiab na. Peb cuab na, peb cuab los cuab, tua los tua, xuas phom tua na. Tau lub phiab dawb no ib phiab yog pab mam li os, tsis tau kiag pes tsawg. 10 lus pom, lais pom, kais pom, kais yog. Tso riêng cái này để ăn luôn đi. Kilo maj, kilo maj los. Yuav muab luj seb muaj pes tsawg lus no na. Paub pes tsawg lus. Tab tom tso dej, ces luj muaj tsawg ciab tso. Peb cas xij mas. Paub tias kwv yees li yuav los raug ces tau. Tij laug no, tus luag laib tus tsawg kiab. 16 lus, 15 lus, 14 lus. Tso 14 lus kiag tau. 16 kiab ces ib co rau ces muab ib co plaub kiag na. Ib co plaub. Muab tso, muab tus loj loj rau, muab pes khi. Tau, tshaj plaws li xwb. Muab pes khi. Koj muab lub phiab rau hauv, koj muab tus ntses loj rau saum tso, tsab kis lus pes tsawg kiab. Kuv laj ib tug na. Yog tsib laj ntau ib tug na. Ob tug muaj kiag ib kiab ntau na. Loj kawg nkaus na cov phooj ywg na, li xwb sib ntsib dua lwm zaus na.